راك باغي تصنع كواغطك بالخدمة، بصح راك مودر وتالف. تبعني هنا و concentré مليحة، تبعني مليح، نعطيك كاع الخطوات وال dossier complet ورقة بورقه. اليوم ما تدوخ ما والو، غادي نفهمك كلش، بالسيف عليك غادي تفهم. ديما الرسمي مع سامي، ال like، ال partage و publication. ركز مليح، صدعتونا بال pack employeur. ركز لي مليح على ال pack employeur parce que هو تقريبا 90% تاع ال dossier. اول ورقة في ال pack employeur هذا هي هذا ال formulaire، le Cerfa numéro 1586، وهذا هو اللي ندوموندو به l'autorisation de travail. تاني ورقة ولا تاني document هو l'extrait du Kbis، يعني l'immatriculation تاع l'entreprise. ثالث document هو les statuts تاع l'entreprise. هاد les statuts هما اللي حدوا لنا la structure légale تاع l'entreprise، كيفاش انخلقت هاد l'entreprise، شنو هما les activités تاعها وكيفاش va fonctionner et cetera. Le document الرابع هو l'attestation de régularité fiscale، يثبت باللي هاد l'entreprise elle est à jour مع les paiements، معناتها مع les impôts sur les sociétés، مع les impôts sur le revenu، مع la TVA et cetera. ال document الخامس هو la déclaration préalable à l'embauche. هاد ال déclaration مهمة، تندار auprès de l'URSSAF قبل ما السيد ما يبدا الخدمة تاعه. Document السادس هو l'attestation de compte à jour et de fourniture et des déclarations، tout ça، ولا يعيطوا لها l'attestation de vigilance ثانيك. عندنا le registre du personnel، عندنا les trois derniers bordereaux des cotisations تاع URSSAF، et enfin bien sûr le contrat de travail ou l'attestation de travail. رد بالك، ال contrat de travail تكون فيه الجنسية تاع اللي قلنا العفسة. Et enfin bien évidemment la lettre de motivation، هي la lettre explicative اللي غادي دير فيها la demande تاعك وتراسي فيها كاع حياتك، وقتاش دخلت فرنسا و les preuves et cetera et cetera. ردوا بالكم، الناس اللي يخدموا في ال BTP، في ال bâtiment، كاين attestation واحدة اخرى اللي هي l'attestation de paiement de congé en cas d'intempérie. هذا هو ال pack employeur complet. كاين normalement 11 ورقة مهمه، 10 اوراق officielles لازم يكونوا كاع moins de 3 mois، ونزيدوا لها la lettre de motivation. خلونا في les commentaires كاش ما نسينا كاش حاجه، ديروا la republication باش كاع الناس تستفاد. المرة الجاية ان شاء الله نفهموكم باش تبدا من نهار اللي تدخل لفرنسا، les documents والحقوق اللي عندك فيهم malgré ما عندكش les papiers، حتى نوصلوا وين تقفل 3 ans، وين دير la demande نتاعك، واش هما الشروط كاع تريقلوا باذن الله. السلام عليكم.